ཙི་ཨའོ་ཙའོ། 是 ཨང་ཤང་། 早上། ཞོགས་པ། Morning. Ertege. ཙི་ཨའོ་ཙའོ། ཨན། 早安། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། Good morning. Xayırlıq səhər. ཀྲི་ཨོང་ཀྲོང་ཝུའུ། 中午། ཉིན་གུང་། Noon. Tushda. ཝུའུ་ཨན། 午安། ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས། Good afternoon. Xayırlıq tush. ཝུའུ་ཨན་ཝན། 是 ཨང་ཤང་། 晚上། དགོང་མོ། Night. Kechda. ཝུའུ་ཨན་ཝན། ཨན། 晚安། གཟིམ་ས་བདེ། Good night. Xayırlıq kech. 头晕། མགོ་ཡུ་འཁོར་བ། Dizzy. Bosh qiyish. 呕吐། སྐྱུག་པ། Vomit. Qusuq. 反胃། སྐྱུག་མེར་ལངས་བ། Nausea. Ko'ngli aynish. 腹痛། ཕོ་བ་ན་བ། Abdominal pain. Qo'rsoq og'rish. 你来自哪里？你来自哪里？ ཁྱེད་རང་གང་ནས་ཕེབས་པ་ཡིན། Where are you from? 你叫什么名字？你叫什么名字？ ཁྱེད་ཀྱི་མིང་ལ་ཅི་ཟེར། What's your name? 你住在哪里？你住在哪里？ ཁྱེད་རང་གང་དུ་བསྡད་ཡོད། Where do you live? 你的工作是什么？你的工作是什么？ ཁྱེད་རང་གི་ལས་ཀ་ཅི་ཡིན། What's your job? 你的电话号码是多少？你的电话号码是多少？ ཁྱེད་ཀྱི་ཁ་པར་ཨང་གྲངས་གང་ཡིན། What's your phone number?